Babuih. Talua babuih ko babukak, bukak ndak? Bukak, masih bukak. Cek ko ndak bulek-bulek, yo. Jamba kan ampek. Kalau buah jamba ko, yo, banyak tu lah. Ah, jadi samba tu. Singgang ayam, gulai ayam, randang, goreng badan luruih, apo talua. Itu nan ampek, nan jamba ampek ari tu ni mamak tu. Ado, tadi goreng, tadi gulai ayam. Gulai ayam, randang, talua bulek, salah bada. Iyo, salah bada udah dulu. Itu untuak ni mamak, salah mamak, yo. Iyo. Iyo, sikit. Ah, kalau parabuang nyo, bara macam? Agak-agak pisang duo macam tu, yo. Ndak buliah tu. Lah paketek, yo. Duo, agak-agak ciek, agak-agak potong duo. Samo pisang. Salamat, ndak ado dah. Ndak ado dah. Lah mari, lah mari teng, serai. Ah, terus mamak-mamak nan kan dipanggia kok dia dah. Ya. Dah balik tambah yang lu kambiang. Nah, jadi beko sadio situ. Di sadio. Situ tu beko awak minta permisi. Oh, oke. Iya, artinya, bukan salah. Oh. Awak minta izin ke dia. Awak ni dia kan. Ah, dia buliah, dia buliah ditangkap. Oh, oke. Jadi, kalau tadi bulek, dalam buka, dalam, masuk dalam balek. Jadi, tu, ayam tu ampek potong tu. Ampek potong. Randang ampek potong tu, yo. Sado ampek, sado tu, yo. Talua ciek. Bada kan ndak ampek potong. Bada banyak. Mano randang? Yo, apo? Itu nan sajamba tadi. Kok itu sajamba? Sajamba. Oh, tu nan sajamba ampek, yo. Ampek lah piriang.